Патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен пултарулӑхне ӗҫре кӑна мар, спортра та кӑтартаҫҫӗ. Республикӑри тӳре-шарана пӗрлештерекен профсоюзсен хушшинче хӗллехи спартакиада пырать. Хальхинче вӗсем йӗлтӗр сырса, пӑшал ҫакса старта тухрӗҫ. Биатлон уявӗнче Чӑваш Республикинчи министерствӑсемпе ведомствӑсенче, патшалӑх учрежденийӗсенче вӑй хуракансем тата халӑха тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекенсем тупӑшрӗҫ. Пурӗ 20 ытла ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Биатлонистсем пӗр километр дистанцие хаваспах чупса тухрӗҫ. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗсем ҫапларах. Пуринчен хӑвӑртрах Карапай Шӑмӑршӑри психоневрологи интерначӗн профсоюз ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Кӗмӗл медале республикӑри суд приставӗсем тивӗҫрӗҫ, пенси фончӗн ӗҫченӗсем вара виҫҫӗмӗш пулчӗҫ.